Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasae masugat. Tinapalabas. Sa Damalem ti Huwebes, Oktubre 12, 2023. Dito yung ti programa Tinapalabas. Dito ti pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa ti Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Awisan ta kayo kadanggay mi tilasod ti maysa nga oras tapno ti mananituloy nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag ni pagayam tayo Arnold. Ni Arnold, agyaman tayo ka rin sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, adda tirik-rik na iti Baguio kaya tiyo ay konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastapi di panagyaman tayo kini Mr. Onopre Durupan, manibo di Waianae, Hawaii. Pagyaman natin sa Good Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Ada-anda ka diti nanalaing nga aircon technicians tapnornusen dati problema ti aircon ti anyaman a klase ti lugan. Hipugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, masarakan iti Balintawak Street, ti Siyudad ti Lawag, kukuha kini matbatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kada Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang, manibo di Pearl City, Hawaii. Construction Company nga masarakan di 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibut pa nakaplano aging gana amalpas ti kayo ti apatak dire na pasdek, agserbi ka na kayo asibubudno ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ti agtagikwa ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kameng ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo kani Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Can thank you very much, Ma'am Evelyn Pablo Acosta, manipo iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na,
subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururan di nagisem ka di daan na lugan when no di mauawagan ni vintage car. Naglukaten di DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubliti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi di data ijaya na pa iti pa nakatarimaan di modelo ang lugan nyo itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Narod ka kailan mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 when no Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Basa deti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag ni Pagayam Teo Arnold. Niya, Manong Robert. Ngem di magdeg ti sitwasyon iti lugar mi. Adda pa yan di sumagmano nga lumugar nga serken di iti tao ti agkalaban na grupo. Tapnon ti kasta ket palagi panday da iti panangibutos da iti may sakadakwada. No aramiden deta ti kalaban wenno ti grupo ti Vice Mayor. Aramiden met ti grupo mi wenno grupo ti para kun wenno ti agdama a konsehal nga isu iti para mayor. Manong Robert. Saan niya nailiklik ti pamilyami nga maysa ka rin nasiputan gapu iti kinadiehard ti amak nga sumupsuporta iti agdama nga administrasyon. At dapat ket din iti reklamo da kontra kinitatang gapu iti maibagbaga nga panakairamraman na wenno panakairamraman na iti biyang ti kampanya nga daytoy ket maipawil kuma gapu tay suna ket agserserbi iti biyang ti munisipyo. Manong Robert. Kabsat kaludludun kulat ta ni amak. Patpatib kirekla ti bagi gapu tataktak dira ti trabaho iti agdama nga amok. Ngem ti kinagpaysuna adda ti gundaway nga mapanunot ko nga amangan tada kami ti maawanan gasat.
Dagiti innem nga napapatay nga kakadwami Manong Robert. Awan ti rimwari iti investigasyon no sinno iti akinarami. No pay kasta kadagiti interviews ti biyang ti kandidato nga sursurutak. Parparwarin na nga aramid ti kalaban ti pannakapapatay digiti tao na. Ngem saan na nga ibaga wenno maibaga no anya agapo nga adda da iti nasaong nga lugar wenno iti nakatambangan da iti daydi agundaway idinto nga manarimaan ti kampanya. Nagbalin nga sa ludsud digiti kaming ti media kani Konsehal Boy no apay nga awan da iti ayan na iti daydi nga gundaway ngem saan na nga masungbatan awan ti kayat na nga wenno awan ti maibagana no apay nga adda iti nasaong nga lugar dagiti tao na bayat ti nasao a kampanya. Mangipaneknek manong nga agululbod ti amok. Sad adda kayat na nga liklikan saan na kayat nga maidariwangwan ti kinapudno nga dagitoy ket na ibaon tapno mapanda agispya wenno agsiim iti ayan ti kalaban na agrupo idi tamatambang dagitoy. Nasapa nga bigat Manong Robert. Binilin nak ti busko nga mapanak iti may sa lugar ket kadinanong ko ti 5 a kakapitan. Anya ka dito ubrak sa boss. Kinunak? Mapamuited di gitoy. Anya di kita boss. Kinunak manong ta bag nga babasit ti ipakpakita na nga mapangkuipan. Kwarta di gitoy. Kami da iti kwarta ta makamon di kita nga kakapitan niya mangibunong ka iti kalugaran ta. Ket no, saan na rumwarte bilang no, kaibatugan deta kwarta iti bilang tibutos. Agsungbat damit kanya. Kasla adda nagakit iti agundaway. Damok manong ti mabaon niya agi-deliver iti kwarta. Ngem kinagpaysuna makitkitak ti kaadu a kwarta nga may alalaen ti nagduduma nga tao iti mismo nga balay ti kandidato. Mapanak ka din boss. Oray klaingin ti sungbat da no addadan sa jay. Saan kang agbayag sa jay? Ken saan niya ti lugan nyo so sa renta ti paglugana. Mangala kayo ti sa bali alugan na dam pinaisagana kiti garahe. Iso ti pagluganam. Tapno saan niya identify? Uwan sir. Kinunak? Madamdama pa'y nagringin ti cellphone na sinungbatan na detoy. Ket ibagbaga siguro ti adda iti sa bali nga linya nga addadan iti nasang lugar. Ingan sinungbatan met ti kandidato nga mapanakon wenno ibaon na kon tapno i-deliver kon ti nasao a kwarta Manong Robert. Nga inpatuldo ti amok tapno i-deliver ko ti 5 a bag nga nagkarga iti kwarta. Maysa nga resort ti ayan ti wenno ti madakdakamat a lugar. Idi sumungadak linukatan niya sigud ti gwardiya ti gate. Ada kadi ratay nyo dito sir. Saludsud ti gwardiya. Ay, ada kamit ko nga 5 nga tattao. Baka di gijay aditi nasaong nga cottage sir, di may sa cottage. Kinitak, isuda talaga. Malasin ko ti may sa kadakwada, may sa nga punong barangay, wenno kapitan ti barangay ti Ili, Manong Robert.
Sige, mabanak na rute. Kinunakit, inya bante kung tinusar ko nga lugan, ket nagtulunga kiti ayan, tinasao ang grupo, kabsat ko. Nakaragramsak na nga nakapagungad kanya, Manong Robert. Bimabak nga road kiti ayan ti passenger side ti kutsengay no sarko. Inruar ko di ti 5 abag. Ket inyawat ko sa gaysa kadakwada. Ngamin bagak ti bilin ti amok. Makamu kayo kanun sir. Nga mangi bunong kadeta ta. Makwentan to kanu ti rumwarabutos ni sir. Kinunak. O sige, awan ti pagnanagan na. Bagama, thank you very much. Kinuna ti maysa. Nakais-isem da nga nangawat kabsat. Ket dita nga, limugan ako niti, inusar ko akotse. In manyubrak deto yung balik, ket rimwarak metlaeng itinasao a resort, Manong Robert. Manong kaputa, awan tinapanan mi nga lugar. Agi na nakano, tigiti kandidato, iti day di nga rabii. Nupay kasta, tigiti bodyguards ket, agsursusursur dalatta. Agpatpatrolya wenno, kasla dala pulis nga agrunrunda. Sipsiputan da tigaraw ti sabali a grupo, amanganta, mapandagiwara si ti kwarta. Idadaki di balay, mariknak nga kasla, problemado ni tatang. Apitang, kasla dadakila problema ma. Pwede nga rod. Balbal laagan nakit din ti Vice Mayor nga kaswan nakano gapo iti panakiramraman ko iti biyang ti eleksyon. Apay ngamin. Awan met ti amok nga papanak. Malaksid laeng nga iti panangibabaw ti mayor kanyak karig iti grupo nga adda pa ipan na. No, dati paited na when no anyala ditan. Di tamit lang. Yan no digiti kampanya kada sa anak nita mapapan. Mabalin niya. Pang kikigtot na laing kanya kaputa amuna nga suportado tayo iti biyang ti anak ti mayor. When nga ro duri shock ket maamahaka. Aglalo no ada kami karig iti pagkampanyaan. Kaslay tay. Inbound naktibus ko nga napan iti may isang nga resort ket in-deliver ko digiti bag nga nakarga adda karga na akwarta. Na iti di 5 kapitan tang. Na ita tinarigat. Amom na da makatiktik ka digita. Amangan tahuldapin da ka ket parwarin dan tulatan niya. Politically motivated no bunga ti politika. So tinarigat iti kastoy nga sitwasyon. Aglalo Arnold nakariribuk ti lugar tayo ti daytoy nga eleksyon. Talaga nga nagsagana ti agsumbangi ra grupo nga aramiden dati amin tapdo may sa kadakwada ti bangabak. Wen nga ron tatang. Ken ti pagamam kakit. Dedi napapatay nginem nga kadwa tayo. Aging gayta ket. Awan ti rumwar nga akin narami iti sa iti panag-investigar di pulis. Malaksid laing ini may ibagbaga nga bunga ti politika wenno aramid di kasupangil ti ayan ko nga politiko tatang. Agan annad ka anak ko. Ore sakit. Kasla maumuma akmet din iti kastoy nga sitwasyon. Tunggal madanon ti eleksyon. Puro riribukken, mairamraman ti pamilya tayo. Nanang ti agproblema, Manong Robert. Saan niya iti biyang ti politika ngem gapu iti kaadu kanu ti trabaho da iti uneg ti balay ti mayor. Mabanbanog kami unayin, makita met no adda ka sa G. Arnold.
Nakadaduti sa nga ili, da kami amin ti agpuspos. Saan damit nga rin mang nayon iti katulong tapno umado kami kumang agserbi ti balay da mayor. Reklamo ti inak. Kasano nga mang nayon da nanangket. Nagbalin pa nga isyu ti panakaswelduyo. Maibagbaga nga suswelduan na kay ti munisipyo idinto nga agserserbi kayo ti balay ti mayor. Uwen nga rod. Dito ti may isang amok nga rason no api nga saan da nga mangala iti nayon mi. Iti laksig nga nakadado ti trabaho mi. Nagado ti kwartada. Api nga tanga di da mangala iti swelduan da nga nayon mi nga agtrabaho. Kakaasi kami. Mabannog ti bagi mi kasla sumuko akpay ket din. Balikas ni Nanang Manong Robert. Di pagayam tayo Arnold, agyaman tayo kariti sumaganad. Pagyamanan tayo ti TMT Construction Company nga masarakan iti barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipot pa nakaplano agingga nga malpas ti kayo tiyo apatak diren ni pasdek, agserbi ka na kayo asipubudno ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Kastamiten kay ni Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Ada-anda ka rin tinalaling nga aircon technicians, tapno ornosen da ti problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center ket masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, kukuha ken matmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kada Mr. Elvis Panabang ken ni Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 J. Florcy Street, Lawag City. No, darikrik na inyo iti bagiyo, ket kaya't yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Kaya ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kung namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at dakkel tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso kitao, maperdi met DJ compressor no ka, Mang Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Nagbalin niya na bara ti ulo, ti busko, nga kandidato. Pakaramanan ti amana nga agdama a mayor. Dahil tikit gapu kaditi, irimwar nga ado di nagbaliktad nga supporters. Wenno, manamnama abumutos ken kwa na. Dahil tikit gapu kano iti panakaibunong ti dakdak kila kantidad. No may kumpira iti munan nga inted ti grupo. Dito'y nga nangig ko iti panagplano ti grupo ti kandidato nga sursurutak nga mangitedda iti sumarunupay nga kantidad ken no makabalinan da ket dublienda ti inted ti kalaban wenno ti inted ti vice mayor nga kandidato met pa na mayor. Dito'y kabsat nga nabilin digiti bodyguards nga isudan niya mismo ti mapan iti ayan digiti tao babaen ti panangi tunda kadakwada digiti opisyal ti barangay kang runaan na digiti kapitan. Kayat ti bise wenno kayat ti konsehal nga agkandidato a mayor nga direkta nga digiti tao na ti mangyawat ka digiti butante iti kantidad nga maisagana a maibunong Manong Robert. Kaligkagom ti kandidato nga ayan ni wenno ti grupo mi Manong Robert gaputa na isurutak. Dahil ket gaputa mayor ti amana ket adda influensya na iti biyang ti kapulisan. Nga numan adda maitimbre ka ti pulis nga maararami da panagibunong ti kwarta wenno vote buying ako natayo awan ti mayuswat nga operasyon. Saan niya kasi ti bangira grupo nga no isuda ti agarami di ti kasta ket surut-suruten ida dagiti pulis. Nakaadun niya barangay tinapanan mi nagiwarasan iti kwarta Manong Robert. Dahil ket mararamid tunggal rabii nga kasa bilin ti boss wenno amo mi. Agingga nga iti may sa arabii Manong ko. Adda ti nagoperasyon nga saan nga aggapo iti ili nga kaming ti kapulisan. No diket aggapo kano detoy iti mismo a provincial command ken binayabay pa ida dagiti taga regional office Manong Robert.
Nagasa ta kiti di agundaway gaputa nakalikudakon edi mayuswat ti operasyon. Sangapulo iti tupat kada iti tao nga kakadwami tinaarestar ken adda iti naalad ang ebidensya kas kuma iti kwarta manong ken natiliw pa iti sumagmamano nga manarimaan idi nga maibumbunungan iti kwarta. Ken rurod, ti amo mi dedi nga pasama. Rimwar detoy wenno, pinabettak detoy ti biyang ti media, kabsat ko. Ket dita nga, saan na pulo sa nagsungbat, ti kandidato nga ayan mi. Ngem, inikan na data idan iti pagpanpanunutan no pay, saan na nga kayat, ti maiere ti busis na. Ibagbaga na data kadagiti umay nga, saan na nga aramid deta. Mabalin nga, adda sa bali nga kinaramid ket maipabasol king kuanan. Nupay kasta ipetting met diti agsaludsud nga identified nga tao na dagiti natiliw. Nalibak latta ti kandidato nga kadwami gabuta saan na nga pulos nga admitiren nga dagitoy ket tao na manong Robert. Nupay ti kinagpaysuna adda abogado a kasarsarita na tapnon ti kasta mailepasen ti kaso para kada iti tao nga natiliw iti panagiwaras iti kwarta iti daydi agundaway manong Robert. Aldaw nga naglabas nga kasla nang itunday ti panakasla panagbali na impyerno ti lubong wenno lugar nga ayan mi. Agsasalupang digiti pinnutok iti paltog. Agsasalupang ti reklamo digiti maharas wenno mabutbuteng nga butante manong Robert. Addamit digiti saan latan niya agununi. Addamit digiti aglimlimmeng payen gaputa saan da nga kayat ti makisarang kadagiti tao nga mapan mang danon kadakwada iti uneg ti pagtengan da. Kasta idi ti kagibibok dedi nga eleksyon manong ko. Nairwar pa iti adu a kwarta kasla agayo sa lana ti ruwar ti kwarta manipod iti politiko nga ayan ko kabsat ko. Nulabsak ti agsarita sako ti pakaikargaan ti kwarta. Talaga nga ilaban nati panagbalin na amayor tapno isu iti mangsukat iti amana manong Robert. Ti amana anya ka diti mapangkuubrain sa jay sir mapangkalat tayo bagam nga inbaong ka amunokwan ni daddy no anya tirantam sa jay uwan sir napanak nga ro diti munisipyo ket nagdiretsuak iti opisina ti mayor nga ama ti amok manong Robert dito'y nga naranak ni tatang agsarsarita da iti mayor. Adda pa'y sumagmamano, no diya kagriro iti pananglagip ket talo nga sabsabali pa'y. Iti sikig ti lamisaan ti mayor, adda dua nga bag nga dadakkel, manong Robert. Deto'y ket kasla deti grocery bags. Ngem, natepan iti mismo nga ngarab di gito'y. Idita adda akon, nakita na akon ni tatang. Oh, imbaon na kakadin sir. Wentang. Kino na? Timakder ti mayor ket sininyasan na digiti kakadwa ni tatang nga bagkaten da digiti bag ket may karga iti lugan niya naglugana. Malakwadrado ti porte digiti bag nga napno wenno napusek manong Robert. Eded mo kini boy. Deta. Kino na ti mayor? Wen sir.
Napan kami nga ruden iti tilugan niya inusar ko nga napaan iti munisipyo na ikarga di iti bag iti compartment manong Robert. Idi asit ganak di tatang ket kunana agan anad ka. No, sa din no tinagnaam ngay may dito baliwam ti rutam nga agsubli ti balay da mayor. Aapay ta. Kinunak. Kwarta di kita. Kwarta tinagyan ka di iti grocery bags. So nga, agan anad ka. Amangantad dati nakatiktik nga agi biyahe ka iti kwarta ket agpigat ka. Nagdanagak manong Robert. Anyan hetuin. Paunayin Diyos ko. Kinunak itinakim ko. San mo nga ipakita nga agbuteng ka? San mo nga ipakita nga agnervyos ka mga tamakadlaw ti mayor? Kinunan ni tatang. Sige tang. E di may rekepen ti compartment ti kotse manong Robert dagdago sa akon nga limugan. Sinurot ko ti nagbalin nga singasing ni tatang nga baliwak ti pagnaak nga agsubli iti balay ti mayor. Buteng iti day di agundaway, nakaangis sa kitinalukay, edi sumrek ako ni ti gate, ti balay ti Apo Mayor. Agyaman ak Diyos ko, agyaman ak na nakasubliak dito yung awan tinapasama kadakes. Nagdiretso ak iti garahe manong Robert, ket binagkat ko di iti dua nga bag, nadadagsen di gitoy. Napanak iti ayan ni Apo Konsehal, weno ti bus ko nga ni Konsehal Boy. Dahil titinted ni Daddy User. Sige. Mapan mo ipan iti kwarto ko. Kinunana. Ngem kinuyog nakmetlaing. Bayat ti kaddami ti kwarto manong Robert nga nangin diretswak kariti dua abag. Linukatan na detoy babaen iti panangkartib na kariti packing tape nga nang recap iti ngarab. Wenno ngarab digiti na sao nga bag. Dita nga naibaskag kanyak tinakadado a kwarta. Kwarta nga talaga. Tilinaon digiti bag. Manong ko. Naglabas ti aldaw, nupay addan na tiliw nga kakadwami ti panagiwaras ti kwarta manong Robert. Addamanen di ti pinusgan ni Konsehal Boy nga agiwaras ti kwarta. Siguro ti kwartan nga maiwaras ket tinapang ko inalay ti munisipyo wenno kwarta nga inted ti amana nga isu ti nakatugaw a mayor. Dita kabsat nga naannaden di ti tao wenno naannaden di ti tao wenno kakadwami para iti panagiwaras ti kwarta. Saanen nga iti mismo nga barangay nga ayan di iti tao ti pakaibunungan na. No diket agkikita dan iti sabali nga lugar ket adda maysa nga tao nga mangawat nga isun ti mangiwaras kada iti tao nga pakaitidan ti kwarta. Sabasabali nga diskarte sabasabali nga sistema ti mararamid tapno laeng awan ti bulilyaso manong Robert. Ngamin ket napabutngan ti kandidato nga ayan ko gapu iti panakatiliw di iti kakadwami iti imununan agundaway mano. Agyaman tayo kariti sumaganad na. Agyaman tayo kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadariknayin nyo iti bagiyo, kaya tiyo pakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City.
Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin kakalaing nga aircon technician, tapno ornusin da, ti anyaman niya problema, ti aircon, ti anyaman na klase, ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinmatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TNT Construction Company, di 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Aming nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas, ti patakdirin nyo apasdek. Agserbi as ipupudno ti TMT Construction Company, babayin ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat, Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Thank you kani Mr. Elvis Panabang and Mrs. Mercy Panabang, manipod iti Pearl City, Hawaii. Thank you very much, Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Maraming salamat, Ma'am Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Daytoyen tinururan iti gisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panakaisubli ti husto alang ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itineng kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganit iti kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Bodyguards gaputa nabaunda manen nga mapan ka rin nagduduma a lugar manong ko. Dududwa kami kini Konsehal Boy nga nakalugan iti SUV nga lugan na.
Idi mariknak nga adda ti sumursurot ka na kami. Nga maysa nga kotse Manong Robert. Uray ni Konsehal Boy ket naglaw na dito eh. Ede nga ipusi-pusin na ta dito nga kotse. Padasim man ti agmenor no agovertik ka data. Kinunana, tinungpal ko ti bilin ti bus ko. Ngem dito nga nakitak ti panangirwar na iti paltug na Manong Robert. Nag-overtake nga agpaiso ti kotse. Ket nagdirdiretsyo. Saan samit laing? Amangan ta. Saan laing nga? Saan na laing nga kaya ti ag-overtake kita ita medyo napaspas na. Nakaanges ak tinalukay. Wen siguro sir. Kinunakmet. Dito nga intuloy ko nga pinanurnur ti kalsada nga manarimaan niya daldalya sa atin mi. Anya nakigtut ko manong ta edi sangwanak ket adda ti nasa umet laing nga kotse ken nakasardeng detoy edi bangir nga lane no arigem ket nakarung parking. Dito'y manong nga ininayad ko ti lugan ket minesmesan manen ni Konsehal Boy ti putante paltug na a 45. Edi umasilig kami when makasilig kami ti ayan ti nakaparking nga lugan pinaspasak ti nagpataray manong ko. Ngem saan meten nga simurot tinasao nga kotse. Dito'y nga gapo iti dandanag mi nga dua ken ni Konsehal Boy. Inbilin na nga dumagas kami iti opisina ti amana. Manong Robert dituyen nga inescortan da kami dagiti bodyguards ti mayor nga nagawid iti mismo nga pagtaenganda. Ngem talaga nga agar-ari manen ti buteng ken danag kanyak iti daydi agundaway. Maarikatuten di tao o masidigan ti eleksyon. Nasursurok laing ngem dua alawas ket madanunen ti panagmudu ti kampanya ket maipreparanton ti panagbubutos manong ko. Kasla nagkalma ti lugar. Siguro kinun ko nakitinakem ko ket naipundon di iti dua kandidato ti kwarta para kanili mangbutos kadakwada. Ngem addalata di iti madamdamag nga papapanan di iti goons wenno tattao ti agsumbangir ang grupo tapno agiwara si ti kwarta manong ko. Edi maysa nga aldaw nagawid ak iti balay mi gaputa kasla kayat ko ti aginana. In pakadak nga usarek ti lugan nga dati nga usarek Manong Robert. Dita kabsat nga immanamong met ni Konsehal Boy ngem kinunana nga kamakamek ti alas 6 di malem gaputa rumwar kami. Nagkariak met king kuana nga kamakamik ti nasa nga oras. Ket kunana nga uray so ket aginanamet. Nakarwar iti balay da mayor Manong Robert. Panpanurnuri kun ti kalsada nga umamang iti kalsada nga mapan iti barangay wenno baryo. Idi makaadayo akon dito'y kabsat nga na side mirurak ti maysa nga motorsiklo nga adday ti likod ko. No, duwa digiti nagkalubbon Manong Robert. Dito'y kabsat nga pinalpaliuy ko gaputa nagbalinen niya adal kanyak ti kadday ti kotse idi nga nang surut-surut ka na kami ken nangururay ka na kami. Edita, pinaunami. Agarup 3 minutos siguro nga sa anak unay agpatpataray. Ngem tilat ta side mirror ti ayan ti matak nga pasaray. Kasla maikanal pa yan ti lugan. Agari manin tinervyos kanyak Manong Robert. Gaputa saan met nga umasidig tinasa ang motorsiklo. Pinaspasak basit ti nagpataray. Ngemi din manong ket nakapaspaspas mette na kumamat ti motorsiklo kanyak. Dito'y nga sinintir ko no labsandak. Kasla labsandak met gaputa dadan iti bangir alain
Ngem idi ta kita iti side mirror, nakita ka na kay gem ti paltog tinailupon. Pataray kumapay ti kotse ngem saan kumit nga basta maala ti rangkada na manong. Dito'y nga inabay na ti nakamutigiti nakamotorsiklo ket pinaltugan dak manong Robert. Nariknak ti panakaiwek-wek ti bala iti abagak nga akin kanigid. Wen kabsan, dito'y nga naipaigid ko ti lugan, ngem saan ako na nakarwar. Pagpian naman nung Robert, pinanawan dak dagiti nakamotor nga nang paltug kanya. Saan niya namnaminsan wenno namnamindwa? Ngem idi tagandatek ti umulog gaputa agpanaasen ti sugat iti abagak. Saan ko nga maikuti ti akin kannawa na sakak manong Robert. Ket di maadaan iti puot adda ako niti mismo nga hospital manong ko. Dito'y nga imuna nakitak ni nanang agsangsangit iti abay ko. Anya tinapasamak kinunak adda nang paltugken ka pinaltugan ta ka natamaan ti abagam ken nadirdir ti aking kandigid sakam balikas ti inak. Dito'y kabsat nga talaga nga saan ko nga maikuti ti sakak. Agingga nga nalagip ko de di naudi nga puot ko. Nga kayat ko iti bumaba iti kotse nga diyak maikuti ti aking kanigid na sakak. Manong Robert. Dito'y manong nga nagsangsangit ti inak. Pagpian na manong sa anak nga binaybayan ti busko. Wenno ti kandidato nga iman manehwa. Isu ti nakaammo ti amin na panakaagas ko agingga iti panakaopera ken panakaikat ti buli. Iti mismo atumeng ko nga nakaiwik-wikan na manong Robert. Ngem may sa tinagdanaga nga inpudno kanyak ti inak. Nga saan ko kanon nga mausarpay ti aking kanigid sakak manong Robert. Ore ti abagak nga aking kanigid kitlepay. Dayta tinagbalin nga resulta ti panakapaltug ko. Pagpian na manong nakarwar ti tinulungan mi nga kandidato para mayor. Kinaging ita, isu mailaing iti mayor, iti ilini. Idinto nga siya, ket saan na ka makapagnano, awananak iti saklay, manong ko. Dito'y kabsat tinagbalinagasat ko iti panagbalin ko, nga maysa kariti alipures ti kandidato. Para kariti tattao nga dumdumngeg, wenno nakangeg iti deto'y pakasaritaan ti biyag ko. Saan tayo unay nga pabaraen ti eleksyon? Tadatay metlaeng kakabsat, ti agbalin nga biktima kadagiti irregularidad iti panagpipili. Dito'y manong nga iripas ko ti panangisurat ko iti deto'y napalabas ko ket sapay kuma tanay kari nga naibasa iti deto'y nga programa. Ti pagayam mo, Arnold. Panangipaset mo iti deto'y napalabas mo iti programa tayo ti napalabas. Kasta nga talaga ti eleksyon, naglalo ka iti luglugar nga talagang markadon nga nababara ti biyang ti eleksyon. Naikamakam ko ngayon basa dito, ikabuta siguro napapanahon, gapo iti dito yung mapaspasangasangan nga basing kawel ti eleksyon, wano politika, basing kawel ti politika iti barangay. Politik ti panagyaman ko, ken ka Arnold, di pa patulod mo iti dito yung surat mo. Dari nga rin ti bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwan na iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino. Ibati min tinatalinaay nga malem ti Huwebes papagayam. Agyaman kam tingkay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak.
kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.